Good morning everyone. Telam soko ani blogo tabo ke song ready baikha dombor thana bagoi je aisungni saita wasaw tui rok to kolai mani tui ko tong khayoi ke jan joton ready laikha ready lai baikha ke tabo thana simi ga atrini blog no soya saknai tongdi jeng tini dombor thangoi ma thoine ke tabo ke lamao otairi tongo motai tokti baikhe motai rikha horti sake ke sogroko masi rojaga ke tabokhe totoro ho khutong kufur tola baikhe khaja bono makanai jono tungsa song jana dara songkhorong ni borok makanai songkhorong ni makanna bo ke tabo sukrok lai tongo kaka song kaka bai yong ko osai ke tabo khe thanglai kya lama rokoi tong soka saujani ke bono rang rini bono ma basari nai o jagani ma sosanai ke sisung thangmannai bono rang rini ma basari nai haikena 3 bar khebo lama rokoi tongnai ke bono 3 bar no rang rini ma sosanai ke no tia niyom hangke musuke niyom bango pura joto niyom no ঠিক ma palayo hangke tab khani bwsai hingke bekereng totra khasija kanjakta hingke o jaga bo rang rinai ma sosaka bono hingke tei kurung sabu bo haike no rang rinai ma konai ma khasinai ma basarinai bono haike no 3 bar ma kasini tei waisa hingke 3 bar sini korokoi tongkha teisa bono ma sosasinai haike mangno niyom bango kwbangma niyom ma palaio kaham khe no noro tini ni blog no sa paithakjora nai tongdi hingke je norok tamo khlai nugui mannai amo khe bai sikon ani boyjak sikon bo hingke thangna muchungjak hai bono thanglia cherai ni bagui thangmalia cherai rok kisa mirik bai o hingke ba tongnani jaga rok kwrwui ongna hinui bo thanglia bo kwrwui ulo thangmano hingke chong khe thanglai chinai bo khe pi bo bwri kaham naidi pi ni mukhang rok kuphur ong tongo pura naithok ong tongo pi asuk boyos se asuk naithok yang bani pi ritra kormo chumjak yang khe bo ani jati busti o jaga hingke duma sorani borok rok khe ani monai song chwla monai bwri rok monai song jotono monai song ani busti rok babsa khe aram nangjagui tongo yang hingke parani borok rok tei nokni borok rok o jaga hingke gari naising tongo sata o gari rimani se ta porjonto gari sokpaya hingke bo naisingui ma tonglaijak kata tabuk ta phono gari sokpaya ko bai no bai kisa tabuk hai hinui rinai do tata khalai rinai bai bo thana muchungjak ma thangjalia khair muchungjak hingke ba borok torok nai tab gari phaiye kakha gari o sitabuk chung ukhe basui yang khai bo bai songani ukologo amkhe mami khe janala gana rikha ani chirai khai jotorok ma naidi thik se tonglang tei ma naigadi tamung tong ani chirai no gari hingke asuk hamjago bo hingke tabuk khe potasoro sokpaika bai no naising tongo bai kotor no ani boyjo kotor no naising tongo hingke borok sokpai yang tongkha lama gana bachai tongdi himanchi tongya ta phone rok ni sokpai ako hingke ba tabuk khe gari cholikha tabuk thangui tongo cherai khe thuga tabuk khe kaisa bazar o gari bathak riwui jotono jan tam janai paina habai di chanung khe bo chanungui di hinui ri rok hobaikha hingke kom mama phaikha bole tiffin rok paina hanani thangbai laikha borok se kwrui bazar o phungmai siri hingke ba ata rok chiko hingke dukan rok bo kaham khe khulukya kho hingke chong khai kunu paina nangya hingke pailia tabuk khe jotono jan pai tu bolai chalai tonglaikha.
Ani pi mo ke tamjani chai buku khui dong ha. Ke boro pura phaya ko. Kita ke ani papa sai tongo bini bai luci rimani yang buri luci kaisa rimani. Ke bono bokai tu luci saya o luci ni rutino sari tongo bono. Kita ke dumuru sopai ke lamparawo mangkoro gari mahabia bisingo gari kotor. Gero nongkhori kalanga cheng tawo himi thanglai dong. Bosu hasajani mahim no tawo himi tonglayo. Nagade bosu mahim na gari se bisingo habia angkaba melani dino ge habia gari bisingo ge mahim layo mar khaino. Juta kok ronda baba. ada fonton deh na yang di basuri itu ini kotan bawa udah yang di basuri ada hemne kemne tadi udah basuri nih Tukha gali tukha jaga malah ya kono ya tuh Oi, bata maya ira buhimya. Nak tawro sole dong. Yang ke mata ragro. Tere kule dong. Aste, aste, aste. lama di Buena cámara. Kalau ganti Hande hande. orang ini rok karena tuh nih buat main cala ya teman. Jago jago. Malah kalah sendiri celana itu. Kalai na iro. Google ro tak deh. Mulai ya. Parongra deh. Enggak, ya kan dari. Oh, buskang ni borok. Ya ada dah thama ba. Tung pulang kah? Balik ke. Tupai ka Siung pai kia, dumbut baba. Dumbut. hikai